C'est sympa de retrouver des sensations que je n'avais pas forcément eues depuis un moment. Bon, j'avais fait le rallye du Var, ce qui m'avait permis déjà de me refamiliariser un petit peu avec le rallye et ce type de voiture. Et puis là, sur les essais, au début il a fallu reprendre un peu le rythme, ensuite c'était plutôt pas mal, le feeling est plutôt bien. Les ambitions, c'est d'essayer d'être compétitif, c'est clair. Que ça fait longtemps que j'ai pas eu l'occasion de courir devant mon public en rallye, donc voilà, c'est aussi le côté sympa de retrouver un petit peu l'ambiance des rallyes en France, Monte-Carlo, Rallye de France, et puis de faire plaisir à tout le monde et à moi aussi. Well, I would say for a normal WRC driver, he would not be competitive, but Sebastian Loeb is not normal. He is very, very special, and I think maybe, yes, he can be still competitive. Monte Carlo is probably the most difficult, or at least it can be the most difficult rally of the year, depending a bit on the conditions, but normally you have dry tarmac, you have wet tarmac, you have this shiny blacktop tarmac, you have ice and you have snow, so it's a big challenge with the tire choice. It's nice to be back. I'm really happy with the car, especially in Monte Carlo. We know Citroen on this rally have always had a very good car, so yeah, it's we just have to rely on the weather and see what will happen for the rally.